Rengas loncaté. Ternyata rengas loncaté, batul danciné makecos gitu. Yang mana? Sama siapa ke sini, Dek? Sama siapa ke sini? Ajak bapakné, ajak méméné. Ajak bapakné, ajak méméné. Dadongé sing milu. Ngapa sing ada? Ternyata dadongé berarti déwa yang. Oh. Wah, silih. Silih, silih. Oh, dadongé sing nu, kak nu. Cén kak, oh. Oh, ternyata. Mara tawang cang kakné tolih nyidih rai. Ternyata kakné soroh pasek. Oh, marero dia tu né pasek, oh, né pasek Kebayan, né pasek Pulosari, né kakné pasek kayu selem. Iya, dia apa dia? Apa? Pasek kaduh, dija aja tiang itu aja kaduh pakai nenek. Ayo, Rai. Ayo. Nah, nah. Aduh, cara goblok pendek saja. Tuh, dua, tiga. Wuh. Dengan tepuk tangan semeton suan. Pokoknya dija ngalih. Pang kuda main ngigel semeton suan luar biasa. Luar biasa, tidak ada yang binasa. Beli kamen aji lelima, beli bubuh aji dasa. Apa nih? Yang demen dadi pragina penabuhnya luar biasa. Mantap. Dija ngalih. Oh, luar biasa saking Puri Mitra niki nggih. Oh, lén Puri Mitra. Nunas tepuk tangan untuk Sekaa Gong. Luar biasa. Alih. Pang kuda pang yang tuh raya kesuat ngigel kesuat yang demen. Duh, dija ngalih tuh dugas 17 Agustus eh. Man ngaturang ayah ngigel di Balai Banjar ané mabalih ajak 5 tali. Jani ternyata mara ada calonarang ternyata bertambah udah 5 tali dadi 12. 5 tali dadi 12. Eh, bukan nak cenikné ada nak balik. Oh, nih, unggas toto unggas di Balai Banjar tuh nih cenikné dija kada pepencang. Ditu di WC jang-jang. Sekaligus. Sing. Oh, pan, pan, pan di WC tepuk barang. Sing ada. Oh. Barang nak ketegol dan tali kupas. Tali kupas apa? Nak pemagantung. Eh, nak ajak di taluh gua. Eh, tepuk. Oh, naik kemas dah. Ternyata lucu, banyak ada. Nanti kalau Gus mau ngibing sama Mok Gek, ha, kalau panggilnya ini Mok Gek, kalau ini sama Iwo ya. Iwo. Dah, pendeknya cang sing kira anak kamu, Bu. Ai, ini malu. Ini marah pesu. Cang balik ke PKK né ngaba jaja to. Nggih, ya. Oh, nggih, nggih, Andre, dados yang matakon, oh, dados, kéto ya. Nggih, ané pesu sing malu nika jelema napi céléng kéto. Oh, tan, tan céléng, lendres begitu aja. Wih, sing kéto, sing. Kéngkén. Sing céléng, sing. Apa? Mémén kucing. Apa to? Bangkong. Mémén. Oh, luar biasa niki suksma Ratu Ida Dané. Suryan titiang, Gustin titiang, taler semeton sareng sami. Dija nyi ngalih cara jani cuma di Suat kan nyi nepuk penonton berkelas. Ané dini tolih nyi srét, uling kauh ke kangin kelas maguyang. Ané ditu tolih nyi kelas VIP. Ané ditu di peteng semantongos kelas angkuh, angkuh, angkuh. Kedék kakak setahun cerit, cerit, cerit. Tadi peso sana jani bisa. Pokoknya luar biasa sejarah tumbén jani ngaturang ayah di Pura Balé Agung. Ternyata ngatur ayah di Pura Balé Agung di dini di Suat. Hah? Aduh, ngencehné dija kadén nyi. Di Karangasem. Tumbén jani ninggal dini ya, mapayas di belakang ngenceh ditu di selat. Selat aspal. Cang makecos kemu ya kan cang ditu ada WC dadua. Ané dajan makunci, ané delod mara gubuk cang ada ibu sedeng nyaluk kelana. Ya kemu cang macelep karena patuh cang dadi nak lo, ya nyaluk cang kana, ya buka cang kaban, ibu langsung pingsan. Benar ibu to, Pak, saja nih. Kéweh ibu to langsung pingsan makesiab. Oh. Ulian berpikir. Berpikir. Oh, adi tumbén ada nak lo ngenceh majujuk kéto. Tapi luar biasa, di lakoné di, segera tiang ibu doh, né betawangi, ugas-ugas 17 Agustus, né ba ibu né ngigel di Balé Banjar. Ibu né. Wih, cantik-cantik kéné dija ngalih. Dija ngalih. Pokoknya Désa Suat luar biasa. Kudang banjar wénten niki, Bu? Oh, telung banjar, tolih niki telung banjar. Masing-masing banjar berapa KK nika? Oh, sing tawang. Ternyata nak uling dini sing tawang, apalagi cang uling job sing bé nawang. Soalnya nak ada tugas sensus lén, masyarakat. Oh, gitu. Ané katakon ibu ané jegég, ané cantik. Bu, niki kudang banjar nika, Bu? Tiga, nggih, masing-masing banjar wénten berapa KK? Oh, tolih 100 ternyata. Nunas tepuk tangan semeton Suat. 100 masing-masing banjar, bener néné nonton ajak 300. Ada néné pén ada ajak 300 nih. Ah, 300 nanggu 50. Nggih, nggih. 100 kuda. Banjaré adané empat. Ah, penduduknya kuda. Ruangsa besik, Wih, dua, dua. Bedinga ni, Ruangsa sik, Sudimara ora besik. Ternyata Sudimara tabané mai. Bejak kuang saut ke di mulung besik. Kanti né kemar, né bangun. Kemar, Gus, nih. Kemar ya. Coba mriki nih. Eh, tunggu sebentar, ngoyong malu nih, ben ya ajak main, ya, ada hiburan, ben ya. Oh, antos malu. Antos. Nanti kita kasih hiburan. Pokoknya luar biasa, mangkin nggih suksmaning manah atur titiang duaning Ida sesuunan sané malingga-malingga niki napak pertiwi jani. Tapi cang jejeh. Adi jejeh. Aduh, tolih ni tolih kangin kau. Oh, mara cang pesu, cang bisa sing bani pesu to nian. Adi coba tolih nyi di belakang, nyi di belakang sampai kemudi jeh nyi taén nepuk punyan gendang mentik dur PC. Dija lakuné akah né langsung mabuah. Ané mabating sanget. Kéngkén. Tumbén nyuh mentik. Apa dan payah. Cang ané kéto. Saya. Cang makesiab. Nolih kangin kau ternyata mara kletong cang kadén cang penjor. Ternyata punyan buah kawin silang ajak taringé. Terutama sing nih, nih, nih buah nih, nih, nih. Misi kok kéto, misi kimbul-kimbul itu. Tapi itu namanya dekorasi, dija nyi ngalih cara jani. Itulah, iya, seni-seniman kita menciptakan. Pokoknya mantap. Semeton duh, luar biasa tolih nyi cang salut ajak ibu-ibu né cantik-cantik. Apalagi né ditu mabalih tolih nyi wo 46. To khusus to ibu-ibu to tawangi. Ih, to khusus dia mabalih ditu keluarga besar. Enggak saja keluarga besar, Dané. Maksudnya? Pengedé. Pengedé to? Oh, tingkat tinggi. Oh, tolih nyi ibu to. Cang ané salut sampun besik, ternyata adik-adik sisya saking riki nggih, saking Suat. Nunas tepuk tangan untuk penari sisya. Luar biasa. Mara pesu sisya jegég-jegég. Wah, yang ngagem ditu di pemedalé, yang pesu langsung cang makesiab. Ada yang makesiab. Ada cang linuh teko. Ané nomor satu, wah, kocak, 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 kocak. Jeng, ada bunyi, kocak, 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 kocak. Tuh luar biasa, adik-adik deh. Banyak semangat. Artinya bergetar. Oh, iya, banyak pokoknya, pokoknya kéto kan tuh nih aneh. Banyak ngatur ngayah. Semangatnya luar biasa. Luar biasa. Jani mara tarik alit-alit itu. Taler ibu-ibu ida dané luar biasa, nunas sugra sareng sami. Nggih. Oh, titiang maduur puncak-puncak. Oh. Sugra tiang ibu. Oh, iya. Ibu ini abesik ling tuni terus sang bebalih. Ah. Terus ibu né, ah. Cak, cak, cak. Ya ibu mau, ah, ya batu dah cak krotok. Sing kaji mau krotok. Nak tali spesial bangun gol dunia. Ah, ini kita persembahkan aja tari pergaulan, Gus. Mau ngibing sama Mbok Gék, nanti Mbok Gék kasih uang ya. Mbok Gék ngambil uang dulu. Ayo. Iya, ditari, Gus. Tepuk tangannya, alit-alit duwé jani ngayah. Intinya ngayah sama kita. Ayo, tarik. Ayo, anak sini, anak sini, ayo. Ayo, yang itu lagi sana. Ayo. Ratu Déwa Ratu Agung. Aduh, sugra titiang sesuunan ring Pura Désa Balé Agung. Tumbén jani cang nepuk nak malu lekad buang kok kéto. Siapa sing buang nak alit adané? Méh yang idih nyonyot betahuan nyonyot ini sama dong. Tapi cang yakin, yén nak alit to ibarat kertas putih pasti meniru. Oh. Cang yakin pasti bapakné ajak ibuné tepuk kéto. Padahal dia sak nyonyo, Pak. Eh, Gus, di mana belajar goyang gitu? Yang jorok-jorok carinya. Ndak, bukan jorok. Dia minta susu sama Mbok Dérai, tak kasih. Dulu ndak, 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 makan ndak. Resep. Oh, resep nih. Makesiab cang. Ané pertama lah lemut srét, srét. Né kedua cang makesiab. Kénkén cara siap kita aja srét. Wah. Cang jejeh, agak cang wani ya, lo bisa beli cang mulai-mulai. Nah, saya berpikir, Kénkén. Saya gendong nyonyon saya. Persis saya dulu. Akalnya ada nyonyonnya. Oh. Baru baca nyonyo komplain di cening tuh. Oh. Mbok, mbok, katos, katos. Ayo ditarik lagi, Gus. Apa nyonyonnya sih? Ayo, boleh, boleh, sini, sini. Oh, ini lingsir mawater, ulah mawater. Oh, naik, naik. Luar biasa. Ternyata. Ternyata. Kak kalah ajak cucunné. Seken. Kakné kalah ajak cucunné. Gus, mai hadiah ajak dua, ayo. Né ajak dua. Né ajak dua. Eh, itu sanglir di sana, loh. Lucu, lucu, seken. Adab sana, adab sana. Gus, yang ini siapa namanya kayak becing-becing ini? Wira. Wira, yang ini kayak siap betet ini. Madé. Sudah sekolah? Sudah. Kelas berapa? Kelas 1. SMA? Kelas 1, borang. Tuh, udah SMA. Kelas 1 SD. Wah, mendingan. Ah, nih, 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 nih. Nih, bisa kelas berapa? 1. Nih, SMP? Nih. Apa? Kelas 1 SD. Kelas 1 SD. Oh, SD. Gigi jadi hilang, adé. Eh, bisa lengah. Pas bongah. Oh, ternyata, alo, pas bongah menyalawi. Coba orang menyalawi. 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 Luar biasa. Bapak ke sini, bapak pergi. Bapak mai. Mai. Eh, kan bapak eh. Bapak eh negak. Eh, cak, dija negak bapak eh. Sing nawang. Eh, ilahnya ada bapak busan sap sing dingeh, Bu. Swastika. Eh, swastika. Eh, sekarang bapak mai. Bang, nyilih 5 menit. Eh, kau, Pak, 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 mai kau ke liku ajak memitra. Au, Kak. Nah, kéné nah, né kan pengibing ajak dua. Soalné mbok sap nyemak pis, ada né dong ajak dua nah. Sing dadi biasané kuda bukan masuk. 4.000. 4.000. 4.000. 4.000 karena ajak dua kan sing dadi 4.000. Yang 4.000 bagi dua berapa? 6.000. Ternyata ada rai, tumbén jani cang nemu nama rekan mata duitan. Pang liun cuma 4.000 dibagi dua, 6.000. Eh, luar biasa. Eh, main, main, mana dia? Ah, artinya kan 4.000 dibagi dua kan 2.000. Oh, sing dadi mau belanja liu-liu, ngadap sana, ngadap, ngadap ke kamera. Ah, gini, gini, gini. Coba gini. Halo, cuy. Jadi bahasa Bali, Om Swastiastu, semeton. Om Swastiastu, semeton. Empat bagi dua adalah 6.000. Ah, oke. Kalau betul ada. Ya, sekarang ini dibagi uangnya 2.000. Oh, sakit, sakit, Mas. Sang uang 2.000 tuh, tak dua orang. Apa sebabnya baca 2.000 deh, Rai? Cang kondén manonor. Men yo baca nyang apa dar. Tapi Tapi luar biasa nak benehné Dék Ari mai ngaturang suksma niki atur titiang Ratu Ida Dané sareng sinamian niki benehné artis lokal tapi karena tidak bisa hadir, karena Anu, nak sulam pura sedang hamil. Sing kéto? Iya, ampun ragané, kenapa sih ragané ini jangan? Saya yakin. Yakin. Semoga anak-anak yang berbakat ini suatu saat nanti menjadi pragina. Pang ada pragina lokal, pang ada lawak lokal. Dan kénten nggih sugra Jero Menesa nggih sareng sami. Oh, luar biasa Jero Menesa, payu tingting tiang. Aduh. Nah, pamekasné ada né lantas ini Madé Rai. Dadi lantas sisa kasayang sing tuh nah ingetang nama Madé Rai. Saja lo. Ada nih lo. Ajak titiang ngiring pinaka angga Ida Hyang Betari. Tapi pagulung pang sing raga kena raja pinunggah. Ibu dah bani, bani, bani. Isu ngomong Sugraha Betara, pang sing raga kena raja pinunggah. Nah, tuah saja nyentuh Madé Rai. Pang sing saja kasih nangkilan Ida né mengaku duka lantas Ida Hyang Betari. Mula saja tuh lo. Cuman kéngkén pridadap lo jani ada ajak mbok ngayah jani sing tuh pamekasné pang sing raga ngrereh suba bawan Ida anaké Ida Betari sing itu. Madé.